Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы иаркьаҿны. Аԥсны Ахада ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы иҟоу арратә обиектқәа дырҭааит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ишьа арҵәырахаз марттәи ажәылара аахыс 30 шықәса ҵит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, аҟаза дуӡӡа Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа 91 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы иҟоу арратә обиектқәа дырҭааит. Ахада ицын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Атәыла ахада архәҭақәа руак аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы уаанӡа ириҭахьаз адҵа анагӡашьа гәеиҭеит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа 91 шықәса ихыҵит. Ароманқәа «Асду», «Аҽыкәаҳа», аповест «Аси амацәыси», ажәабжьқәа «Асасымҟа», «Елана», «Амра аԥсы шҭаз», арҭ аҩымҭақәа еицырдыруеит, аԥсуа ԥхьаҩы иаликаахьеит. Алықьса Ноча-иԥа ипублицистикаҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуа жәлар ржәытә рҿатә изхысхьоу, изҭагылоу аамҭа иацу ауадаҩрақәа, рхатәы бызшәа аҭагылазаашьа, уи аиқәырхашьа. Алықьса Гогәуа ирҿиара ахәшьара арҭахьеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи реиԥш аурыс критикцәеи алитератураҭҵааҩцәеи аӡәырҩы. Дара зегьы еицҿакны иазгәарҭоит аԥсуа милаҭтә литератураҿы аԥсихологиатә проза арҿиареи ашьақәгылареи рҟны шьарда шилшаз. Сара идырҩегьхны сыԥсуамҭа изысԥхьаӡоз, ҳанхәыҷқәаз инаркны ҳара абри ишҳақәыӷәӷәоз, ҳажәлар ҿацаланы ишыҟаз иаразнак иаҳбеит. Ашкол санҭаз инаркны сара убри гәырҩасгьы исыман, нас, убри иахьа уажәраанӡагьы. Нас убырҭ, убри иаҿыз, убри ҳзеиӷьтәуазар, ҳазинқәа ҳзырхынҳәуаз ҳәа иаҿыз, рыкәша-мыкәша рааигәара сыҟан, дара сырлагылан ианакәызаалакгьы. Абри иахьа иҳауны ҳаҟоу, иахьа ҳаԥсы иуҳәан, ахақәиҭра ҳамоуп, ҳхы иҳазархәартә. Ани ауаа зегьы ҳазхарымҵеит акәым, ҳара ҳаҩныҵҟа. Ҳареи уажәшьҭа ҳхы ҳахәартә ҳахьыҟақәоу рацәоуп. Убри аҟынтәи, убырҭ зегьы, ҳаб аԥсҭазаара роуҿ инагӡахартә, ианаҳзыҟаҵа, ҳара ҳауажәлар ыҟаӡам. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа иира мшы идиныҳәалеит. Ахәҭакахьала уаҟа иазгәаҭоуп. Шәара зырҿиара Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы еицырдыруа шәҟәыҩҩуп. Ҳаамҭазтәи классикуп, зажәа акралнадоу уаажәларратә усзуҩуп. Ахәашьара уадаҩуп иахьатәи аԥсуа литература, иахьатәи аԥсуа бызшәаҿы иараҿы шәара шәлагаламҭа. Шәара шәырҿиара зегьы ибзиаӡаны ианыԥшуеит даҽакы иаламҩашьо, иҷыдоу аԥсуа милаҭтә хәыцшьа, ҳмилаҭ ирҟазшьоу аԥсҭазааратә философиа. Аԥсуацәа рыҟәнуп шәҩымҭа ссирқәа бырлашҵас иргәылаԥсоу ақәыԥшра, аҿара, абзиабара, ахаҿсахьақәа. Амҽхак ҭбаауп, иҵаулоуп ҟазара дула иаашәырԥшуа азаҵәра, ажәра, аиԥырҵра атема. Шәара шәажәабжьқәа, шәповестқәа, шәроманқәа, ҷыдала ароман «Арапсодиа Асду» аԥсуа литература акырӡа изырбеиаз, аԥсуа ажәа аҵакы ҳаразкыз аԥҵамҭақәоуп. Алықьса Ноча-иԥа, шәира мшаҽны ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәра ду, агәабзиара, агәамч, ишәыгымзааит аринахысгьы арҿиаратә гәазыҳәара ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа изкны уаанӡа еиҿкааз адырраҭара. Аԥшьашаҽны 30 шықәса ҵуеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ансоз мраҭашәарахьтәи афронт ала марттәи ажәылара еиҿыркааижьҭеи аԥсуаа. Ари арыцхә инамаданы Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа рыбжьара аицлабра мҩаԥган. Иара иалахәыз аибашьреи ажәылареи ирызкыз адҵақәа нарыгӡон. Урҭ хәшьарас ироуз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Хақәиҭроуп ауаҩы иҩны данаԥшәымоу, иԥсадгьыл данахыматәым, иан лбызшәа бџьарс ианимоу, уи адагьы шьамхы иҭахым. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ирыбзоуроуп иԥшьоу аиааиреи ахақәиҭреи раагара. Ишьаарҵәырахаз марттәи ажәылара амшқәа рзы Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабра актәи аетап аҿы командацыԥхьаӡа еибашьҩык иҭоурыхи инысымҩеи ирзааҭгылон. Уи аибашьра адәаҿы иҭыхыз авидеоматериал ала ихарҭәаан. Цәыббра 20, 1993 шықәсазы Аҟәа ахақәиҭтәра нҭахеит Валери Григори-иԥа Тамбиа, аламыс змаз, ӡеиԥш иазгымыз аԥсуа хаҵа. Иԥсҭазаара аҽарҵәеит кыр шықәса аус ахьиуаз Аҟәа ахимиа азауад азааигәара. Цәыббра 18 атанк 04 аекипаж ҵас иаиуеит Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәыларахь, Аҟәа араион аҩадатәи ашьҭыха аганахьала. Ари амш еиқәаҵәаан ажәылараҿы иҭахеит ԥшьҩык атанкистцәа: Зураб Канџьариа, Игорь Канџьариа, Геннади Еныкь, Џьамбул Џьопуа. Аицлабра иалахәын 10-тәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа. Аҩбатәи аетап аҿы акомандақәа адҵақәа зҭаз аконвертқәа шьҭырхуан, уаҟа хәыдҵак ыҟан. Ҩ-зҵаарак Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахронологиа иазкын, егьырҭ хԥа афактқәеи ахҭысқәеи. Акоманда алахәылацәа аҭак еицыҟарҵон, убри ала абалқәа еизыргон. Ашкол хәыҷқәа иазгәарҭеит аицлабра дара рзы аинтерес шаҵоу. Аконкурс аҽазыҟаҵара ҳалагеит февраль мзазы, иуадаҩын хәыҷык, аха зегьы ҳҵеит. Аҭоурых рацәаны шәаԥхьозма? Ааи, сара аҭоурых даара бзиа избоит, убри азын ирацәаны аҭоурых иазку ашәҟәқәа саԥхьон, иагьысҵон. Иаҳдыруазароуп ҳара ҳҭоурых, ҳаԥхьазароуп аибашьра иазку ашәҟәқәа, афактқәагьы иаҳдыруазароуп. Сара сабду, Лазба Алик, деибашьуан, убри азын аибашьра атема сара сзы даара акрызҵазкуа темоуп. Уигьы санаԥхьа аибашьра иазку астатиақәа, атемақәа даара сгәы сыхьуеит. Ахԥатәи аетап аԥҟарақәа рыла аекран аҿы аибашьреи Ахьӡ-аԥша амемориалқәеи рфотокадрқәа рыла урҭ рҭоурых еиҭарҳәар акәын аҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Дара иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар патриотцәаны, рыжәлар рҭоурых рдыруа рааӡара акыр шаҵанакуа. Аҭоурых аԥсуаа зхысыз ахәыҷқәа ашкол аҿы игәыцракны, ирзымдыруа изҵааны иахьа иаабо даара ихәарҭа дуны иҳаԥхьаӡоит. Абри аҩыза рыцҳара уаҳа Аԥсны иҟамлааит абарҭ ахәыҷқәа рхаан, аганахьала ари иахәҭаӡоу маҭәароуп. Адагьы ԥсыхәа амаӡам, ахәыҷы дшыхәыҷу иҭоурых ҭимҵаауа далагараны изҳауагь, ҵакыс иамоу издырӡом, аҭоурых закәу издырӡом. Абри зыԥсахуа аҭоурых аҿы уаҳа иҟамлааит аԥсадгьыл. Мышкызны иҟамло адунеи аҿы агьааз аҳәынҭқарра ишықәгылоу аҳәа зқәои, аручка зқәои, абарҭ иахьа иҟарҵо ааӡара аганахьала, апатриотра аганахьала убас сара иаҳаракны ахәшьа. Иаҭахуп ахәыҷқәа рааӡара. Ари иахьатәи ҳара, ну, аиааира аагеит, хар ҳамаӡамкәа ҳанхоит, аха уахьтәи ҳԥеиԥш ҳаздырӡом. Ара абри апатриотра рылаҵаны ааӡара ахә ҳакны исшьуеит, избан акәзар, иубаратәы иҟоуп ахәыҷқәа зегьы ишазыҟаҵо, ишахцәажәо. Аԥсны аҭоурых иазку аицлабра ажиури иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых акафедра арҵаҩы еиҳабы Ванда Ԥлиеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҭоурых акафедра арҵаҩы Илона Агрыԥҳаи. Аконкурс еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит 10-тәи, ахԥатәи ашколқәа арҵаҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ аҩбатәи, афбатәи ашколқәа, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит аԥшьбатәи, 10-тәи ашколқәа. Зегь раԥхьа хықәкы хадас иҳамоу ахәыҷқәа рзыҳәан аҭоурых аҵара, уи зегь раԥхьа иргыланы, насгьы агәыблыра, апатриот ган рацәала ахәыҷқәа рааӡараҿы ҳара зегь раԥхьа ҭакԥхықәрас иҳамоу ҳхәыҷқәа рдырра, идмырӡо ҳҭоурых, сынтәатәи аҵара шықәс еиҳараӡагьы изызку 30 шықәса аиааира, убри иадҳәаланы имаҷым аусутәқәа имҩаԥаҳго ари аҩбатәи ахәҭаны иҳамоуп. Аицлабра иалахәыз зегьы ҳамҭак аҳасабала ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәа ирҭаартә аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызкыз агәаларшәагатә цәыргақәҵа еиҿкаан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Афырхаҵареи ахьааи агәырҩеи зныԥшуаз афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳкорреспондент Алика Ҭраԥшьԥҳа. 222 афырхацәа рхаҿсахьа ҳәа захьӡу ацәыргақәҵа аатит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амемориалтә музеи аҟны. Ицәыргақәҵоуп 30 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз Марттәи ажәылареи Мрагыларатәи афронти рҟны иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа. Ацәыргақәҵа иаҭааит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, рҭаацәа. Сара сыҩнаҭа аҟынтәи, сара сыҷкәынцәа ҩыџьа, сабхәында иҷкәын аҩны идәылҵны ицон. Убарҭ сабхәында иҷкәын Марттәи ажәыларааны харда-барда дҭахахьеит, уажәыгьы ибаҩ рымбаӡац. Ихьӡызи? Агәмаа Ельмар. Март 15, 10 1993 шықәса иадҳәалоу ахҭысқәа ишьаарҵәыроу даҟьаны Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иаанхеит. Усҟан ҳажәлар ироуит иузхамырҭәаауаз ацәыӡ, иҭахаз аҵеицәа ранацәа рхьаақәа уажәраанӡагьы имӷьацт. Ҭамара Аҩӡба изакәбаиа ԥшьҩык лыҷкәынцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Хҩык ҭахеит, нас аиҳабӡа даанхан, мартовский наступление, саргьы ак ҟасҵароуп, иҳәеит, ас снапқәа еиқәкны аҩны сызтәом, иҳәан, дцеит, иԥсы ҭаны дааит. Нас дҭахоит абри июньский наступление ахаԥы. Аха усҟан изакәу здыруа, агәыблыра ҳаман, аидгылара ҳаман, аӡәи-аӡәи ҳрыцҳаибашьон, ахәбатәи аԥа дсыман. Егьырҭ вообще зышәи зыркыз ыҟами, убарҭ срыхәаԥшны сара схы шьҭысхуан. Марттәи ажәылараан бџьарлеи џьаԥҳанылеи ҳаӷа акыр иҵахоз аԥсуа еибашьцәа гәкаҳара ҟарҵомызт, избанзар, еилыркаауан ари ажәылара анаҩс аиааира агараҿы иамаз аҵакы. Зегьы ирыԥхьагылан Аҟәа ахақәиҭтәра, аха уи азы аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ԥжәаны аибашьцәа амҩа рыҭатәын. Ажәылара алҵшәа маиуӡеит, март 17-18 рзы аибашьцәа шьҭахьҟа ахьаҵара иалагеит. Усҟан иҭахоит 222, 23-ҩык хабарда ибжьаӡит, шәҩыла ахәрақәа роуит. Аӷа мчылагьы ҳаҵкьысгьы дыӷәӷәан, бџьарлагьы деиқәшәан, аха убасҟак иаарԥшын агәымшәара. Уажәы усҟан аналитика ҳзыҟаҵомызт акәымзар, уажәы аналитика аныҟаҳҵо, иара ақырҭцәагьы дара рхала ирҳәон. Баталионк, ҩ-баталионк иқыцны иаҳзалагылазҭгьы ақырҭуа дыҩуа, 222-ҩык рхы ақәырҵеит, зқьҩыла ихыҵит. Аӡы, март, ашьамхахьы сышьҭан. Абри зегьы агәымшәара дуӡӡа аадырԥшит. Сара еиҭагьы исҳәоит, март ажәылараан аԥсуа еибашьцәа иаибашьра ицаҵәҟьаз, урҭ зеибашьуаз еиԥш, сара уи аамышьҭахь исымбаӡеит. Урҭ ианакәызаалакгьы, аԥхынроума, Аҟәа анаҳгозоума, аиааира ду анаҳгозоума, ианакәызаалакгьы иҳагын. Убарҭ ҳацызҭгьы, хымш ҳахьадхалоз, хсааҭк рыла ҳахысыр ҟалон. Убри ианакәызаалакгьы иҳагын убарҭ аҷкәынцәа. Урҭ акалашәа еибыҭан. Абжеиҳараҩык ибзиаӡаны ирдыруан ишҭахоз, аха ицон. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иацҵан марттәи ажәылара иазкыз акинохроника арбарала, аха уи аԥхьа ажәа иман аибашьра аветеран, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Иахьатәи амш даара ицәгьоуп алацәажәара. 30 шықәса рышьҭахь, нас ишәгәалашәоит марттәи ажәылараҿ иаҟаз 15-16 март азын. Ҳҩызцәа, ҳашьцәа, ҳақәлацәа ақалақь ахақәиҭра рзыҳәаны ажәылара ҟаҳҵеит. Аха ажәылараҿы хәыҷык иҳақәымҿиеит. Убыс иҟалеит убысҟантәи аамҭаз. Ахьҭагь аҟан, аԥшагь асит, асгьы ауит, аҵаагь ҟалеит. Ҳаҷкәынцәа, аибашьцәа, шьҭахьла аӡәгьы дхынҳәӡеит, ирыдҵаз рыдҵақәа зегьы анагӡара азыҳәан ԥхьаҟа ицон. Аха убыс иҟалеит, ҳамчқәа еиҟараӡамызт, ҳаԥсуа аҷкәынцәа ирылшоз зегь ҟарҵеит, ҩымш-хымш аӷа даара аха дуӡӡа ирҭеит, итанкқәа ԥыржәеит, ақырҭцәа рганахьала ишьыз рацәаҩын. Аха аҵыхәтәаны ихьамҵыр ада ԥсыхәа амоуӡеит. Анаҩс Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг еиҭеиҳәеит ҳаӷацәа гәҭакыс ишрымаз аԥсуаа дара-дара реиҿаргылара, иааигеит уи зрыҵабыргуаз афактқәа. Марттәи ажәылара ашьҭахь ҳзеибашьуаз ихәызи, ишьызи, ацхыраара зҭахыз ауааи мап рцәыркит. Февраль мза 17 инаркны, амза 25 рҿынӡа аиҿцәажәарақәа цон, иахьа ишәаҳҭоит, уаҵәы ишәаҳҭоит, уаҵәашьҭахь ишәаҳҭоит ҳәа аус дыргәагәон. Ихәыз, ишьыз, рҭаацәа, ԥсуаҵас ҳара зегьы еилаҳкаауан, ахьӡ, ахьымӡӷ, ауаҩы иԥсадгьыл ихы анақәиҵа, уи иақәнагоу иԥсыжра аиҿкаара, уи иақәнагоу ажәа иахҳәара, ари аҭаацәа, ажәла, ақыҭа, аԥсуаа зегьы ҳҭакԥхықәраҿы иҟан. ари анагӡара алшара ҳарҳамҭеит. Урҭ гәҭыхас ишьҭырхит ҳажәлари, ҳҳәынҭқарра анапхгареи, ҳпарламенти, ар рнапхгареи реиҿаргылара. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, марттәи ажәылара ашьҭахь ари амшқәа рыҽны аефир аҿы аус аауан, ҳрышьҭан ауаа иҳацхраауаз, ажәлар ирыцхраауаз, аицхыраара анаҳҭахыз аамҭазы аефир аҿы еиқәыԥхьаӡаз, иқәгылаз, убри аҽны ҳажәлар абри ахьаа иалзгоз, абри ахаҵара амҩахь еиҭа абџьар ашьҭыхрахь ааԥхьара ҟазҵоз ауаа ҳрышьҭан. Марттәи ажәылара лҵшәадахеит, аха уи анаҩстәи аиааира агараҿы аҵак ду аман, избанзар, аҳасабра зун агхақәа, стратегиа ҿыцла иазнеин, аибашьцәа ироуз аԥышәа ӷәӷәала ирыцхрааит. Иагьа аамҭа царгьы, ари ахҭыс хашҭра ақәым, хашҭра шрықәым еиԥш, фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 1993 шықәса марттәи ажәылараан иҭахеит 222 аԥсуа еибашьцәа. Урҭ дыруаӡәкын ашәаҳәаҩ Резо Чачхалиа. Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра аламҭалазы иара ифотосахьа зныз ахаҳә дыргылеит Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳа уахьықәло ахаҿы. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аибашьра ҟалаанӡа Резо Чачхалиа музыкантк иаҳасаб ала акәын дшеицырдыруаз, аха иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла гәыҩбарак ҟамҵакәа абџьар шьҭихит. Деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҟны. Далан Валери Багаҭелиа еиҿикааз агәыԥ Бабаду. Аветеранцәа зегьы ибзианы ирдыруеит уи агәыԥ аибашьра адәаҿы иаанарԥшуаз агәымшәара. Марттәи ажәылараан ахы иазнеиуаз арԥарцәа рахьтә иҭахоит 220-ҩык инарыцны аибашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Резо Чачхалиа. Аԥсадгьыл ахьчара иеиднакылаз аибашьра аветеранцәа ирҳәон Резо Чачхалиа дышгәымшәаз, ауаҩра шилаз. Ари иԥшьоу ҭыԥуп. Абра иаабо абаҟақәа зегьы, арҭ афырхацәа рбаҟақәа роуп. Ҳаԥсадгьыл зыхьчаз, зхы ақәызҵаз. Иахьа убарҭ абаҟақәа ирыцлеит даҽа баҟак, Чачхалиа Резо ибаҟа. Ара ацәажәара уадаҩуп. Избанзар, ҳара ахақәиҭра ҳаурц азыҳәан, усҟантәи аибашьра ицоз адәаҿы иааиуаз ахқәа аӡәгьы диалнахӡомызт. Аамҭак анроулак, ргитара аашьҭыхны, инатәаны ашәа аацәырыргон. Уи ашәа ирҳәоз ҳара ҳгәы шьҭнахуан, амч ҳаланаҵон, иҳаламшашагь ҟаҳҵон. Зны-зынла ҳаргьы ианаарыцҳаҳҳәоз аан. Было январское наступление, тоже перед этим наступлением ребята в бой шли, поддерживал на абхазском языке, на русском. Неудачно было наступление. Потом ближе туда уже к мартовским событиям, снова нас к направлению Мимозовой рощи подошли, там дали все боезапасы. И когда речку переходили, тихо было, вообще ни стрельбы, ничего. И тогда зашли уже к новому району, в эти массив Гумиста, попали в снайперский обстрел. Изымбацда Резо Чачхалиеи Валера Багаҭелиеи аибашьра адәаҿы инарыгӡоз ашәақәа ртәы узырбо Аԥсуа телехәаԥшра авидео ҭыхымҭақәа, дара рыбжьы аибашьцәа рзы игәышьҭыхган. Ус ҟаҳҵароуп шәеизганы, шәызбалароуп шәыӷәӷәаны. Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аламҭалазы Резо Чачхалиа Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳа ахаҿы аибашьра аан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз егьырҭ иҩызцәа ахаҳәқәа ирыларсу рфотосахьақәа ахькыду иқәыргылан исахьа зну ахаҳә. Ари ахаҳә акрааҵуеит аҩны иҳамоуижьҭеи, иара иахьӡ-аԥша апарк аҿы анышә дахьамадаз иқәгылан, аха нас абаҟа аныҟаҵаха, ҳан илҭаххеит иара Гәымсҭа аӡиас ахықәахьы аиагара ҳәа азгәалҭеит Резо Чачхалиа иаҳәшьа. Аҩны иҳазгылан, нас ҳангьы даргәаҟуан, аиаша азыҳәан, иара убыс иҟалеит, аԥхьаӡа Резо анышә дамадан Тҟәарчал иҩны агәараҿы. Убыс иара аԥхьаӡагьы ргәы иҭан апарк аҿы ижра, аха нас, ишоу шәымдыруа, аԥсуаа ҳара иаҳзыцәгьоуп абри даҽаџьара аԥсы ижра. Насгьы иара амзы анышә дамаӡамызт, абри зегь гәаҟран иаҳхаҳгеит усҟан. Аҩны даҽа хаҳәыкгьы гылоуп, аха нас ус ҳгәы иҭаҳкит уи ахаҳә, ҳҭаацәа, ҳаб иԥсҭазаара далҵхьеит, ҳан, нас шәышықәса рышьҭахь зны даналҵуа, нас убра анышәынҭраҿы иҟаҳҵарц. Ари ахәыҷгьы абас инхеит, убас аҩны имгыларц. Ҳаизан аиҳәашьцәа абас ҳгәы иҭаҳкит, иқәҳаргылап. Аибашьҩы исахьа зну ахаҳә аалыртит Резо Чачхалиа имоҭа Милина Чачхалиаԥҳа. Ари ахҭыс иалахәын Резо ибзиан дыздыруаз, аус ицзухьаз иҩызцәа. Дара ирҳәон музыкантк иаҳасаб ала аҟыбаҩ ҷыда шилаз, иуаҩра шыҵаулаз атәы. Ус шәаҳәаҩык иаҳасаб ала, музыкантк иаҳасаб ала ҳәар аҭахума, уи аамҭа злаҟаз ала дыӷәӷәан даараӡа. Еиҭасҳәахуеит, ауаҩра илан. Иахьа аамҭа аҭагылазаашьа злаҟоу ала уахәаԥшуазар, агәымшәақәа, ашәагьы иҳәон, дагьеибашьуан. Нас рыԥсы сакәыхшоуп, иара иоума, Валери Багателиа иоума. Рус ҟарҵеит ишаҭахыз. Резо аталант имаз, уи дыздыруа ҳәар аҭахума, дунеихаангьы хашҭра зқәым иоуп. Кыр шықәса ашәа еицаҳҳәон иареи сареи. Еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы ҳцахьан гастрольқәа рҿы. Кишинев ҳаҟан. Изхысҳәаауа, енагь ихы-иҿы еихаччон, абри уанихәаԥшлакгьы, игәакалазаргьы, хәмаррак ҟаимҵакәа, дымччакәа, абри сгәалашәаӡомызт, убри аҩыза дунеихаан ихы-иҿы еиқәны дҳамбаӡацызт. Иахьа даара иҳагу амоментқәа илан. Ауаҩы ацхыраара илан цәгьала. Џьара аӡәы акы ҟауҵозар, днеин данудгылан, дануцхрааны, нас абни са иҟасҵеит ҳәа иҳәаӡомызт. Убас дыҟан иара, абни са иҟасҵеит ҳәа, акапеллаҿоума, ашәаҳәара, авокал, нас зегь реиҳа сгәы ихьызшьуа убри ауп, абри аҩыза аҟыбаҩ злоу иахьа аҷкәынцәа даара имаҷуп, даараӡа Аԥсны ааха ӷәӷәа амоуп, абас иҟоу аҷкәынцәа ихҳацым иахьа. Резо Чачхалиа-иԥа Инар иҳәоит иаб дшигәаламшәо, аха иара ифырхаҵара дшызгәдуу, ихшарагьы ишырзеиҭеиҳәо. Безусловно, я горд своим отцом, и я стараюсь быть как минимум не хуже, чем он. Моя дочка, она знает практически всё. Мы каждый День Победы, мы отмечаем с ней вместе. Мы приезжаем сюда, на Гумисту, мы приезжаем в Парк Славы, я ей рассказываю. Мы были и в боевом музее, и в нашем, и она знает и все публикации про своего дедушку, и она знает, кто её дедушка был. Безусловно, воспитание молодого поколения в ключе знания своей истории очень важно, патриотическое, тем более сегодня. Егьа аамҭа царгьы, гәымшәарыла зхы аазырԥшыз, зыԥсадгьыл азы зыԥсы иамеигӡаз афырхацәа рыхьӡқәа акашәара ақәлом, дара наунагӡа аԥсуа жәлар ргәалашәараҿы иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәыԥтәи абжьаратә школ ихьӡ ахуп марттәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Даур Сарсаниа. Иара игәалашәара иазкыз ахәылԥаз еиҿкаан аҵара ахьиҵоз ашкол аҟны. Атема иациҵоит Алиас Курсаиа. Даур Заурҟан-иԥа Сарсаниа аԥсадгьыл дапатриот иашан. Данқәыԥшӡаз инаркны далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Жәлар рфорум «Аидгылара» еиҿнакаауаз аусқәа зегьы рыгәҭа дгылан. Амилаҭтә гвардиа анеиҿкааха, иара иԥхьхәыцрада иалалаз дыруаӡәкын. Ас еиԥш згәы цҳафыруаз аҵеи аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥхьатәи амшқәа инадыркны аӷа диҿагылеит. Иара еснагь агәра игон ҳажәлар аиааира шырго, ҳҳәынҭқарра ахы ишақәиҭхо. Даур Сарсаниа далахәын аԥсуа еибашьцәа Аҟәа ахақәиҭтәразы 1993 шықәса амарт мзазы имҩаԥыргаз ажәылара. Уи аан фырхаҵарыла дҭахеит. Абри изы уи дахьҳагхаз даараӡа агәыԥ, даараӡа зегьы ҳгәы иалоуп, избанзар, абра изхысҳәаауа дгәымшәан. Абри аԥсуаа, ахьӡ ԥсуала иааӡаз, нас абра иашьа, абра арҵаҩыс аус иуеит, иаҳәшьа абра, нас, ахьӡ директор школас абра аус луеит. Изхысҳәаауа, иаргьы дырҵаҩны абас аҵара далгеит, аинститут далгеит. Аха аибашьра анаҟала уи ибџьар имкыр амуит, Аԥсынра хьчатәын, ахәыҷқәа хьчатәын, аиҳабацәа хьчатәын. Март 15 рзы убри нас агәымшәақәа аҷкәынцәа убырҭ дрылагылан, аԥсшәа рыцҳагьы убрахь иццақәаз ауп, убрахь март азы ирацәаӡаны аҷкәынцәа ҭахеит. Зехьынџьара игәарҭоит ақыҭа цыԥхьаӡа, убри нас Ауа ҭанха зехьынџьара, абри нас март азы иҭахаз рыԥсқәа еиқәшәааит рыцҳа убрахь. Рџьабаа мыӡит, аҿар иззаҳауа ауп, абарҭ раԥхьа абзиақәа ԥшаат, абзиарақәа ҟалаат, абри акәын даргьы зықәԥоз. Абри аҭынчра азы иқәԥон, абри аҭынчра ҳамоуп, абри абас амра ԥхо, абас есымша ҭынч ҟаланы, абас ажәлар абзиарақәа рбо, абас Анцәа иҟаиҵалаат. Ара ирацәаӡаны иҳацхрааит, ара ҳамацара ҳакәӡам, ара Северный Кавкази ҳашьцәа, нхыҵ-аахыҵаа зегьы ааны, абри зегьы ҳацхрааны аибашьра иаҳгаз усуп. Абри ҳара иаҳмырԥхашьароуп, аҿар идмырԥхашьароуп, абригьы ргәаларшәараҿ иаанхароуп. Афырхаҵа ихьӡ анаунагӡатәразы 1996 шықәсазы ихьӡ ахҵан Ҵәылгаз гәыԥтәи абжьаратә школ. Есышықәса марттәи ажәылара аламҭалазы араҟа агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥыргоит. Ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа. Ахәылԥаз аҟны иқәгылоз ирҳәон иагьа аамҭа царгьы аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи ҿырԥшыганы ишаанхо. Ари амш рзын иҟаз аус аҟны, нас, ҳа ҳқыҭа аҟынтәгьы иалахәыз аҷкәынцәа ыҟан Гәымсҭатәи афронт ахь еибашьуаз. Аха убри аҽны, иахьа аҽны, абза 15 рзы ҳәан, ҵахоит ҳқыҭа иалиааз аҷкәын Сарсаниа Даур Заурҟан-иԥа. Абри са схаҭагьы абри ансгәалашәо исзыцәгьоуп, ианаарыцҳа иҩны инеины аҳәара закә аамҭаз. Аха иҟауҵо, иуҵәахуаз ҳәагьы ыҟаӡамызт. Ираҳәатәын иани иаби. Иара Гәдоуҭа ауаа рыуардахь анышә дамадан аибашьра еилгаанӡа. Аибашьра анеилга, нас иҩныҟа арахь диаргеит, иԥсаҭа бзиахааит, хьыӡла дҭахеит. Даур ипатриотизм ҳара аибашьра ҟалаанӡагьы ҳдыруан. Иара абри агвардиа анеиҿыркаа, аидгылара анеиҿыркаа, убысҟан инаркны, иара иааилшоз имч, ихы, иԥсы инадҵаны абри аԥсуара дашьҭан. Аибашьра аныҟала иҩыза апатриот аангылашьа имаӡамызт, хымԥада, ҳаԥсадгьыл ихгьы ақәиҵон. Иахьа абра дзақәмыршәаӡеит Зураб Кархалаа ҳқыҭа аҷкәын, убригьы изыбжа аҵит убраҟа. Изшьапык амнахит, уи ирдыруеит араҟа зегьы ихы шымҩаԥигаз, хаҵарыла инапы, инапала ишьапы амихит. Аха иԥсы еиқәхеит, уа аҷкәын, атапаӷоу аҷкәын имчала далигеит, иԥсы еиқәхеит. Ус иалахәыз егьырҭгьы рацәаҩқәоуп, аха иҭахаз убра Гәымсҭа 15-16 рзыҳәан Даур Сарсаниоуп ҳа ҳқыҭа аҟынтәи аӡәы иҭахаз. Март рыхьӡала иҳәатәу рацәоуп, убыс дгәазырҳаган, хымԥада абри иҩызцәа иахьа ишҳагу иаҳныԥшит рыҟамзаара. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы агәаларшәагатә хәылԥазы анхдыркәша уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Иара убасгьы иаҭааит афырхаҵа Даур Сарсаниа иҳаҭгәын. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылара 30 шықәса ахыҵра инамаданы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр афоие аҿы асахьаҭыхҩы Витали Қьецба иусумҭақәа рфотоцәыргақәҵа еиҿкаан. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 50 ҭыхымҭа. Иара убас иқәгылеит аҳәынҭқарратә хортә капелла. Анаҩс ахәаԥшцәа идырбан Анзор Мықәба ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Гәымсҭатәи абаллада». Уи режиссиор қәыргылаҩыс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Ацәыргақәҵа даҭааит, аспектакль дахәаԥшит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара хықәкы хадас измоу ақәыргыламҭа иаанарԥшуеит аԥсуа еибашьцәа хацәнамырха аӷа ихымца ишаҿагылоз. Аибашьцәа рҩызцәа рываршьаауан, ргәы шьҭызхша ажәабжь ҳәа акы раҳауамызт, аха убас шакәызгьы ргәы карыжьуамызт. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дазыӡырҩит арратә социалтә инфраструктура обиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьазы акапиталтә ргылара аусбарҭа анапхгаҩы Ҭемур Агрба иаҳасабырба. Арҭ аусурақәа нагӡоуп ареспубликатә биуџьет ахатә харџьла. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра реилазаара асаит. Акапиталтә ргыларатә усбарҭа аиҳабы иазгәеиҭеит, сынтәа ишхыркәшахо 2022 шықәса рзы инагӡамыз Пицундатәи ахәыҷтәы баҳча акапиталтә ремонт. Очамчыра араион Лабра ақыҭан автомашьынатә цҳа хҵаны иалгеит. Аҩбатәи ақыҭатә цҳа акапиталтә ремонт азуразы аусурақәа ирыццоуп. Ҷлоу ақыҭа акультура ахан ахыб зегьы ҿыцны иԥсахуп. Аӡҩыбжьеи Ԥақәашьи Кәтоли ақыҭақәа рҿы афельдшер-акушертә пунктқәа рыҟаҵаразы аргылара-монтажтә амонтажтә усурақәа ирҿуп. Иаарласны Ԥақәашь ақыҭан автомашьынатә цҳа ахҵара иалагоит. Гәылрыԥшь араион Каци ақыҭа аҳаблаҿы аргылаҩцәа аҩбатәи ацҳа аремонт аҟаҵара иалагеит. Ҭемур Агрба излеиҳәаз ала, Тҟәарчал ақалақь Арӡынбеи Горки рымҩадуқәа рҿы игылоу ауада рацәа змоу анхарҭа ҩнқәа ҩба рхыбаԥсахра напы адыркуеит. Аӡиасқәа Кәыдри Ԥсоуи рхықәқәа рырӷәӷәаразы аус нагӡатәқәа ирыцҵоуп. Иара убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу аҟны. Аҟәатәи амемориалтә пантеон аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшарахь инаргахьеит. Аԥыза-министр акапиталтә ргылара аусбарҭа анапхгаҩы ихшыҩ азишьҭит имҩаԥырго аусурақәа рхаҭабзиара ахылаԥшреи ианаамҭоу рынагӡареи аҭахны ишыҟоу. Убри анаҩсгьы Александр Анқәаб иазгәеиҭеит акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵара аҳәаақәа ирҭагӡаны амҩа аҿықәантәи аинфраструктура ашьақәыргылара аҭахны ишыҟоу. Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы Саида Буҭԥҳа аусбаҩ ԥхьатәа Лидиа Трещиова лиубилеи лыдылныҳәалеит. Иреиҳаӡоу аусбарҭеи ареспублика азеиԥш иуристдикциа русбаҩцәа зегьы рҟнытә. Иазгәалҭеит Лидиа Трещиова Аԥсны аусбаратә система арҿиараҟны ллагала шырацәоу. Лара лзанааҭ дырра ҿырԥшыганы иаанхоит зегь рзы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура изланацҳауа ала, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра ирылазырҵәоз даанкылоуп. Шәахәаԥш анҵамҭа. Цандрыԥшь аҳаблан инхо 2000 шықәса рзы ииз Матасиан Акоп Самвел-иԥа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ, ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭарыла иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Ашьаус аматериалқәа рыла хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ закәанымкәа Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи иаахәаны, аҳәаа иахыганы Аԥсны аҵакыра дгьыл ахь иалеигалеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Иара ари амаҭәашьар анаԥшыҩцәа алархәны хаҭала еимдаран инапала ицәыригеит. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит аихамҩатә станциа, Гагра амилициа алинеитә ҟәша ашьаусԥшаара агәыԥи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны русзуҩцәа. Дара Матасиан дааныркылеит агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу аҟны аҳазылхратә ҳәаа данахыс аамышьҭахь. Иахьазы Матасиан изакәанымкәа арҩашьыга идкыланы дахьыҟаз азы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Заанаҵтәи аусҭҵаара аорган Аҟәатәи аӡбарҭа азыҳәа иадҵааланы иҟоу иаанкыло хьырхәрас ирбаандаҩразы. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара агәыԥ. Аԥсны ауаҩы изин ахьчаразы аҭакԥхықәра зду лалхразы акандидатурақәа хԥа нашьҭуп: Гәында Џьениа-иԥҳа, Анна Скьышьмариа-иԥҳа, Диана Керселиан. Арҭ акандидатурақәа шьақәырӷәӷәан Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азин политиказы апарламенттә еилакы инарҭбааз аилатәараҿы. Акандидатурақәа ирыхәаԥшхоит иааиуа асессиа аилатәарақәа руак аҟны. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиқәырхара аԥшааратә гәыԥ ахаҭарнакцәа хәажәкыра 14 рзы Аҟәа араион Гәыма ақыҭа ашҟа ихалеит иаалырҟьаны згәы зыхьыз ауаҩы амедицинатә цхыраара иҭаразы. Аиқәырхаҩцәа ачымазаҩ Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭахь дааганы дышьҭарҵеит. Ари имариаз усӡамызт, избанзар Гәымсҭа аӡиас амш цәгьақәа ирыхҟьаны акыр ишьҭыҵны иҟан. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 7-12, ҽынла 15-20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшынӡы, аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.